wega tondu Ngai ni ekite wega. Benjamin ona ni ugukiona ati turi na hindi turakorirwo ni mbura ya muiyuro akiriguo na turekora gwatine kuri andu marorirwo ni mioyo yao niguo ona indo ciao irathie na nikio twego riu Benjamin tukiri na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho niguo twina gitumi gia kumuthathaiya ni uhoro wa ma na tondu amwe itu tutire na maguta nikio turatongorerio githomo niguo indi turi na ageni agitio gigongona-ini akiuga manine Musa gethaitha Jehova ciĩranĩro iria merĩirwo magĩthengio harĩcio na irathimo ciao kĩrĩkanĩro kĩao Bishop Jacob Kamoyo haria uri uka ututhomere watho. Bishop Jacob Kamoyo Bishop Ekwena utheri ekoeketie okia eduma yothe ethirite eona toa onaritie eotukoyo Akurino nero evo aizeni nero evo na leo mutu toke to gweka kumbi na mbele nera toke tugia na kigosho kwa jamii yake kwa tugia na kigosho kwa Israeli na ndio leo na sisi ndio na ndio kwa kweli yakiona kwamba nyinyi mnaitwa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwambia wazi neno la Mungu halitaondoka. Hakuna taifa jirani litatuingilia sisi, sababu tumezingirwa na utakatifu wake Bwana, tumezingirwa na Mungu. Wao wanafanya dunia itulie, wanaweza kufanya Kenya yetu itulie, wanaweza kufanya magonjwa yaishe, wanaweza kufanya accident isiishe. Nyinyi waombezi, nyinyi watu wa Mungu, kwa nini dunia yetu imejaa na maafa? Shida mbalimbali zinakuba nchi hii, tukiweko tutarudisha shukrani na asante kwa ajili ya viongozi hao wetu wa SACCO. Yeye mwenyewe alituahidia na akaahidia baba zetu ya kwamba atambariki nchi hii na watoto. Kwa nini watoto wetu kwa mvinyo? Na kwa nini watoto wetu wanaua wazazi wao? Na kwa nini watoto wetu wanafanya sana? Wapi kelele ya rais wetu? Ate nenda. Wapi kelele ya gavana wetu wa Nakuru? Ewahea moshi mwega. kwa nyimbo zetu za maombi. Kama tumesimama sisi wote, tafadhali tusimame tuweze kuingia kwa maombi. Hallelujah.
Benjamin ona nĩũgũkĩona atĩ tũrĩ na hĩndĩ tũrakorirwo nĩ mbura ya mũiyũro akĩrĩguo na tũrekora ũgwati-inĩ kũrĩ andũ marorirwo nĩ mĩoyo yao nĩguo ona indo ciao irathiĩ na nĩkĩo twĩ gũkũ rĩu Benjamin tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩguo twĩ na gĩtũmi gĩa kũmũthathaiya nĩ ũhoro wa ma na tondũ amwe aitũ tũtirĩ na maguta nĩkĩo tũratongorerio gĩthomo na nĩguo ĩndĩ tũrĩ na ageni a gĩtĩo gĩgongona-inĩ akiuga manine Musa gĩthaitha Jehova ciĩranĩro iria merĩirwo magĩthengio harĩcio na irathimo ciao kĩrĩkanĩro kĩao Bishop Jacob Kamoyo haria uri uka ututhomere watho Bishop Jacob Kamoyo Bishop Ekwena utheri ekoeketie okia eduma yothe ethirete eona toa onaretie eotukoyo Tukwina akurino lero ivo aizeni lero ivo na leo mutu toke tugwika tugumbi na mbere ndĩrenda tũtoke tũgĩe na kĩgoco Benjamin agĩũkaga tũgĩe na kĩgoco kĩega gĩa Israeli na nĩ njũĩ ũguo nĩ gĩthiaga nĩ mũĩ ũrĩa tũgerie yakiona kwamba nyinyi mnaitwa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwambia wazi neno la Mungu halitaondoka. Hakuna taifa jirani litatuingilia sisi, sababu tumezingirwa na utakatifu wake Bwana, tumezingirwa na Mungu. Wao wanafanya dunia itulie, wanaweza kufanya Kenya yetu itulie, wanaweza kufanya magonjwa yaishe, wanaweza kufanya accident isiishe. Nyinyi waombezi, nyinyi watu wa Mungu, kwa nini dunia yetu imejaa na maafa? Shida mbalimbali zinakuba nchi hii, tukiweko. Natarudisha shukrani na asante kwa ajili ya viongozi hao wetu wa SACCO. Yeye mwenyewe alituahidia na akaahidia baba zetu ya kwamba atabariki nchi hii na watoto. Kwa nini watoto wetu kwa mvinyo? Na kwa nini watoto wetu wanaua wazazi wao? Na kwa nini watoto wetu wanafanya sarakasi? Wapi kelele ya rais wetu? Atea meza. Wapi kelele ya gavana wetu wa Nakuru? Hewahea moshi mwega. kwa nyimbo zetu za maombi. Kama tumesimama sisi wote, tafadhali tusimame tuweze kuingia kwa maombi.
nakwa nikuonete wi mwega Jesu Niliwo muthi na rucio nginyate Ndiri no ndu ingikiuga nikuonete ciama nene ukaringa ngiciona kwa nikuonete wi mwega Jesu Niliwo muthi na rucio nginyate Ndiri no ndu ingikiuga nikuonete ciama nene ukaringa ngiciona Hallelujah shangwe hallelujah shangwe hallelujah shangwe hallelujah mama shangwe hallelujah shangwe hallelujah shangwe hallelujah shangwe hallelujah shangwe hallelujah shangwe hallelujah bendera yake Yesu sasa inapepea bendera yake Yesu sasa inapepea mama sasa inapepea bendera yake Yesu sasa inapepea bendera yake Yesu sasa inapepea bendera yake Yesu sasa inapepea Monini ni wakwa nikuonete wi mwega Jesu Niliwo muthi na rucio